Ayot, Mama, tubig gawin niyo tayo. Tired. Sige, Tired. sige, Oh. sige, sige. Sige, sige. Sige. Electric fan pa di. Ano to? Ito. Dito rin saksak. Mama, not the pika. Kaya mo ganda yun. Uy, kainit. You blow, you blow. Nga, bayan ng kuya. Ano to? That's how you eat. Sit down on the table like Kuya Abdul. Bakit? Sit down properly, kuya. Kuya, sit down properly. Oh, like that. Oh, you fit down. Fit down, kuya. Fit down. It's me. Sit down also, Kyle. You fit down also. Kay kuya, fit down man siya. Oh. Sige, eat. Katawan dyan sa yung buhok ni Dada. Na? Yoyo. It's Lulu. Uy, lolo mo di ay wala nag-fit down. Mama. Ah. Tawag lala sa bangko mo. What a straight hair daw, Kyle. Wala sa ulo eh. Yung kata, umantawan ka eh. Wow! Wow, napansin niya yung wow daw. Wow, haircut. Bago day nag-alot, Dol. Hapon. Ah. You want to have also a haircut like that? Sa bato ako lang. No. Why? Because it's very boring. It's very boring. Just like this hair lang. Yes, tell that. Okay. That hair na lang. Pinangulat ako ah. Sige na, hapitan na hurot. Bakit? Lupit ka. You are not the winner. Whoops! Make it fast. Oh no! Hit the window! Sige, go. Luka. I will eat also kaya I am making my meal. You ligo with Kuya Abdul again. Outside. Nagdala na nagsiina. Dala nagtinina si Kuya Abdul. And will wait with Kuya Abdul. Yes. Iligo with Kuya Abdul. And hey! Balik na to, balik na to, balik na to. He just gets his clothes. Nawaya yung sinina. Oh. Nagdalag si Nina na si Kuya. Dahil siya doon kay ligo lang mo. Ligo mong duha. Hindi na wala nagda kay gusto niya maligo. Papa. Ngi! Ano kayo? Free ragod si Papa Dul aron maligo. Among tulo. Stand. Uy, do not stand up. No, it makes a kid standing up. Sit down lang, sit down lang. Kuya. Kuha ka ng kuya kanin. Busog-busog ka na eh. Grabe Ano din. mo? Kuha. Nga. Malisa. Ikutan umpang. Sit down na Abdul. Sit down na Kuya. Kay si Kyle nagsundog nimo. Sit down sit down si Kuya Abdul. Oh, sit properly, sit properly. Fit down. Fit down kuya. Ah. Nakita. Sinabot sa itong duha ba? Yeah, after eating, you will take a bath. Dapat inom pa kuya. Inom pa sa tubig. Tubig. What shape? Triangle. How about this shape? Straight line.
Maybe as well. A square? Okay. How about this? What shape is that? Maybe I can do. Not A maybe. rectangle. You answer directly, not maybe. Uy, ang langaw. Uy, langaw. Langaw ang lamok. That na. Uy, what na? Mm. How about this thing? What shape is that? This. Oh, da. Uy, walang gusto. Kaya mo, bukog. Sila yung pating po. Mm. Magkaon na ba? Magkaon na niyo. Hindi lang. Hindi lang po. Buta na si. Sama na mo. Yan ang ay ulo. Sabay na. Uy. Napay dagkan, daginutan ng kuan. Unod. Kael also will eat fast. Nahangit siya. Pag mag-eat na. Yeah. Next time we go home, Bansalan, we bring your bike, ha? So that you and Kuya Abdul will bike. Okay? You don't forget. You tell Mama, don't forget my bike. Hawak niyo rin. Ay, oo. Kaya anong dili maghuot sa inyong sakyanan. No. Yeah. Ayaw na kasi Kuya. Kapila na ko to gipahanginan pa ba? Yang bike. Buslot guro to. Tulog guru ba? Buslot. You will play and ligo with Kuya Abdul. Alam, painit ta kay mahuyos mo na. Ang si Moyos. Ligid. Ah. Ug sa kuan sa init, buslot yun na. Sa dili sa init. Ang pingan ni mo mong bike. Wala. No, Kael, no. Ngayay ko. Don't Ay, play ay. like that to Kuya. Good. That's not play. Mag-eat. You're being bullied to Kuya. Mm. Don't do that. Hindi mag... Nga ka, magligo na po mo. Sige na. Ikaw ang tangaw tablet. Ha? Ang manligo. Ay, Kuya will go home if you will not eat fast. Eh. Kuya, no? Kuya, you will go home, Kuya? Ay, hala. Ano yun? Sige na kay maligo na mo ni Kuya. Ngayon, kung kami kami pa, may tao. Gutom man. Ano yun? Baka na. Namit yung kanyang luto. Mami, ang kanin luto? Kinsay nagluto ana? I'm just yelling to Me! I'm just yelling to get a hat into the You're just putting it on top of the head of Kuya so that it will make a hat. Mm. Okay, Kael. Wala na kuan po. Mama didn't understand, no, Kael? So you have to explain to You Mama. explain. I will make you a hat, Kuya. Like that. So everyone can understand. Mm. The kilay is fly. Manip, magli-o kilay. Ha? Maniliw. Mulihok imong kilay? Look at the kilay of Kuya, mulihok. It is Kuya, moving. kilay. Ha? Kuya. Look at the Kuya. kilay of Kuya. Kuya. Kita. It is moving. Not like yours. Look ikaw, at your, Jerben. Kuya, your kilay daw, Kael. Siya daw. Oh! I'm not mad anymore. Yes. Kay di ko Be kabalo. happy only, Kael. Don't get mad. That is a hat for Kuya.
Wow. Wow. Kalo daw ni kuya. Kuya. Kalo daw ni mo kuya. Matawaan na oh. How about you? Mm. Karo. Wow! Queen Mama. How about you? Wow! Prince Kael. You're like a lampaso. Good morning, Yoyo Poncho. Punyo. Punyo. Isa na ito na pag-iing na. Good morning. Good morning, Mama Punyot. Punyot, ganyan Punyot. Good morning, Kuya Punyot. Good morning, Kuya. Abdul. Abdul. Yung Punyot. Lulu man ang punyot. Yeah, ba? That is the name of Lulu. The nickname of Lulu. Punyot. Apa na mo rin ako? Mm. Kaisa na lang niya. Taga ka. Sit down lang man when eating ba? Sit down. Hmm. Mawang manok labi. Hmm. Walang halang lagi ako ah. Hmm? Walang halang. Ay, lamig ng isda. I'm dancing, Mama. Do not dance. No, I'm dancing because you're muted. There's music now. That's why he's dancing. Nawa kuya ko. Bala ni kuya. Awas kuya, banat na pud kuya. Oh no, Kuya Vin! Kuya, ano kuya Win? Tama na eh, katulong naman ko. Hmm, sige. Oo, Mahulog ka, mahulog. Mahulog ka dira. Mahulog ka. Sit down lang lagi ba? Na. Awagan kuya, sit Simot down. ka sa lubot ni kuya. Oh, lubot ni kuya, baho. Ne! Go out from that kwan. Go back, go back. Bau ang lubot. Kuya. Go back, Kael, go back. Dali na, go back. Kay hungit ni mama. Hinay, hinay. Hindi ka po nagtindog eh. Kuya tindog. Ah. Bala mo kuya. Ada yun, kasi kuya, big mouth. I like No, huyok kuya. Ah? Pagkaduhog niya nga, I like him. Kinsa? Ah? Anak si Kael kay Kuya Abdul. Hmm. Ang back dito na ako, kaya gawas na dayon. I like him. Doon mo ko niya. Doon ko siya. Pilay mo, idadol. 7. 7. Ma-8 ko. Nya, usa na kang grade? Grade 3. Na-advance day ka. Oh! Grade, kay kuan pa man. 7. 5 man ako ano, kinder. Ah, 6 ang grade 1, grade 2, 8, 7. mau ba mo? Ano ka pang? Kuya. 8, grade 3. Mau ba? Bago na dairon? Dapat si Kael, mag-kinder na na sa kuan. Kawan. 5 years old. Kasi man namin pa eskwela ho, regular. Dito ra sa doon. Bigyan. Hindi ko ang nabasa. Akong gagaw mo gani. Kabalo na. Sa Villa? Oh? Diluon gani. Minus, kabalo na siya. Utok-utok ra. Tuk-utok ra. Dito ra doon sa opisina. Opisina. Oh no! Yoyo Bobby Wing! Yes, little Bobby Wings. Yeah! Yuya and Gael and Tuya! Begin Wing! Okay. Who will be the second? Me! Finish! Who will be the second? Oh, dali tayo. Me! Okay, dali tayo. Ako mag-ali! Kapi kaya. Nahalangan akong dila. Halang dahil mong suka. Halang. Nuwa pagkisi halang ni kaya. Yoyo! Halang. First, Ludo. Uy. Your pick. You're fit. Yoyo suka, kanini. Sama na. Butog. Ha? Bukog. Bukog.
Ah, tubig. Ah, Tubig, tubig! Halang? Halang daw. There's bako? Ipan siguro. Binapugi ang ilowa. Mamdig tubig. Ang baso. tubig. The bottle thing in my camera and then my camera begin to realize. Yo, tanawa oh. Ah, thank you, Kuya Abdul. Kuya Abdul cared Kael. Give you water. 1, 2, 3, 4. Ihap. Madok, tilapod mo kay. Yung ha, pila. 1, 2, 3, 4, 5. Five pa. Kahit Kasi nabot oro yung duha ha. Kuwang ka. Four na lang. Big mouth. Four na lang. 1, 2. Now, kuya. Count, kuya. Big mouth. Tanawas kuya. Big mouth kuya. You also have a big mouth. Now, kuya. Super big mouth si Kuya Abdul oh. Oh. Oh? Look at kuya. Kakuan na eh. Kaupat na kong kaon. Sige siya mungit din. Anad naman siyang hungitan. Ilang? Sugod nag 4. Siya na yung hungit. Gamay lagi mo payat. Basta kay maanad na. May kami na yun. Payat siya pero magtaas man po. Luwi Di ko man to gila yung siya. bago. Di man gila siya mutambok. Inana ra gila siyang lawas. Bugat. Di siyang tambok eh. Ni, asalang ay. Mali ko an. Yan eh. Sa Kuya Hari. Eh, Ha? pait. Pait? It's not hot anymore. It's not hot. Nanina naman na siya. 1, 2. Oops! Tubig, tubig, di. Tubig, di. Oi, it's hot. Open na pa tubig. Ah. Ah. Big mouth! Tanawa kuya. Napinis na kuya. Hapit na mapinis kuya. Banay, lupig kuya. Gamay na lang kain. Lumay na lang ang kail. Lupig kuya. Lumbaan ay. Banay, Sige na. Lupig kuya. Dagan. Bigyan Dagan mo. pa kuya. Bigyan Big mo. mouth yung kuya. Ay, dali na kayo. Hapit na moros kuya. Dali na. Paspas kuya. Napaspas na. Paspas na kayo kuya. Me. You will be the winner. Sige na, magdula mo sa gawas ha. Maligo. And Kyle will win. Kael will win. Yeah, I Open will na win. ko an. Mama, Kyle will win if there's many water in the whole outside. But when I say stop na, enough na, you will stop na. Okay? Ha? No, you will go out well, Kyle is zero. Where will I go? It's because you have many rocks. Only Kail and Kuya Abdul will How can take you a bath. how can you have money if you don't walk? Nah. How can you have money if you don't work? Mama, Jim, Uy. how did you have money when you don't walk? Wala. How can you have that money if you don't walk? That is why Mama is still working. Mana ko. Dali na yun. Mana si Kuya. You finish also Kail. Kay Oh no! Kuya win!
Kuya Wins. Ah, napo may unod di ako. Tilo ka ng unod. Pilok-pilok pa kuya, pinapaiya ha kuya. Agay. Hmm. Agay. Lag kuya. Na. Hmm. Ano, pagkaon ni ana. Hmm. Te, nama ako ya ka. Kinsa? Ang ring. Ah. Ini? Ayaw ani? Ayaw gunit ani ha? Hindi tani. Guman. Alita. Ah. Mm. Mm. Pukog. Kuy. Napipukog dagat. Hey, not on my mouth. Why will you put it on my mouth? First, And your mouth. Not on my mouth. No, it because you're hungry. Mm. Hungry. Kasi siguro siya nakuan niya. Unod, wala mo pay. First, mana ko. Kaya daw dul. Ay, sa naog, Abdul! Kay ang langaw, sulod! Dul, sunod siya. Wa pa mahuman. Pabuta sa ni Dol. Pahumanon sa atong pagkakaon kay aron busog yun siya. Sit down kuya. Na sit down kuya na. Sinong pagtubig kuya? Yeah. Hungry. Lubot. You put hungry. Gasa na yung lubot Na-memorize man dayon niya ang Lolo Pons. Isa rin ito ang istoryahan ni B.A. Tama na ni siya. Lagyan man to. Daghan to yung kan ako itong espata biga mo ta. Lagyan to pa. Pila to ka. Tulong mo to ka ano ana. Ya baga baya.